Talu lavona maua uta o loa sa au mai whaanana ai whala au whaasaina mai tutuila i le 5 masina taluai. Wa mai tawina ele o toi tutu saina ile au wha i o uta. Sama sa aniuna malanga mai ma le MV Lady Samoa wha. Mai le tātou pa anga wha moe moe ina i tutuila. Wa tele lava se sao o le masini wha apitoa le ia i le wafua Samoa i loa ai o loa au mai wha soli tu la fono mai tutuila mo le wafu i matautu. O le masina Novema lu o lo 5 le na mawai le tasi decimal 5 kilo kalama o le aisa i pusa moa malulu na maua le ofiso Tues. Ese mai le iwa kalama o le aisa lena na nā mai tutonu o le whangususu pauta e tusalo na tau ma le sela wafe Tala. Mulmuli ane ai le lua so o le masina o ste sema e se lau whaasultasi kalama o le aisa na nā mai le ofula i titi o leisi. Ma le ono kalama aisa na nā mai le pusa moa. Peitai, o sa wali ai nei le whama sina talo na wasai mai o le toe maua o ni fuala au whaasaina yuta mai Amerika Samoa a le Lady Samoa wha. Ina ua ngalulu e whaata se nei le ofisa o le loia sili Amerika Samoa, ma le ofisa o ngafa ma le taunu watu o le waa a Samoa i le wafu i whangatongo. O ai inga e au fiai, le tau fiai o seila i lungo le waa, wa le o toe o i lungo le wafu e peo na mōli mawina e le tātou pa anga mai Amerika Samoa. O taimi ua mawai sasa o loto la valafewa ai o seila o le Lady Samoa i fafo ma le waa. E le taimi e la uai le utau o loa wha amamoli mauta tangata malanga. Wale aise nala asanga e peo na li patia mai. Mao o mai ai nei, wale ngata ina whama sina so o e le aini fuala au wha asaina o toe mawai malanga le Lady Samoa. Ai wa wha aititi a fo i o loa mauta wha amamoli e tangata e la uane au mai i Samoa. O le isi la asanga wo o ia ile si tio o puipuinga o le vātua oi ma Amerika Samoa. O le mawhaino toe au maia se uta i Samoa, i lunga o le waa vanga nai, ua avane umawha mau maunga to a tusi o le ata ID o le tangata o lo lafo mai ai se wha mamoli. Talu le nātu langa wha malosi o moli mawina e iai lava tangata e toe molo awai lava le lafo mainga o se wha mamoli pe a tapa atu ni wha mau maunga ai maise o se ata ID. Ma so longa file mua mai ai, fo launga ta iwalu ile se fulu i tu la le Lady Samoa wha, mai Amerika Samoa wha atasil vai aso, tu ua mata utu ile po le stofi, ai toe tau nuu mai, ile tai au le stonai. O le minister, mtanga luengo whatu anga whainga whaiva fui mono mai awa tito a safo, malana ofisa sili le fionga a whamsanga tai mali e tane matatumua. Lena whai masuia Samoa le fono whaitu langi le Pasifika male atu a sia lona tolu se fulu valu. Alfa la poptongo le FAO Food Agriculture Organization lena usui Brunei ile ansolus fulu lufulfa o le masina le nei. Mawhama wina le sao Samoa i whatalanoanga o le whainga e whasusu ia mea e tau mafa o tu ainga o whaatoanga e whetaui masuinga o le tau ua iai ai o le whainga e whaawa waipea o na maua ia. Ma whaeloa fo ele fionga le minister, le tau mawhainga a Samoa le teiminei e peo le una ia lea o le lava o tau mafa, ma le tau mafa tatau, ai o le langlangoina o soifua i nuu, i o ngā tusa ma le wha mua atina e whai ele malo. Na awai fo ele usunga whono Samoa i whataltanuanga wā manoa, mō to mai whaona po nei wha soa. Ia toi taliu mai ma se oso, e sanga whaalele ia tili ei tulanga tau whaatu angam whainga whaiva, ilo tātou atunuu, mānāti na e fuafua ma whaatino. Inisi o Tala. Ua o atule amana ia le malo Australia, ile ano whale o le whale pui e Samoa i tānu malala. Ina ua umane le ua onga whaapitoa le na whaiai. Ile whaalele ia tili o le ngangana, whaitau tusi ma le numera. Moa li imatama i tai o lo tau fia matuli whaasalanga. O le whapaanga le malo Australia e a Leilana Pacific Australia Skills. Po le si tio soifua o pangota. I to mai e tau fiofia i la tau. Mai le toe solia o le tula fono. Masauno ai le sunga a motunu u teo filo mika ele o lo ai el falpui malana au onanga. O se tulanga le leitele lea male mana o mia e peifo na mai ta wina. Ele au whainga luenga. Ato ai male whale leo le sio manga. Au le au whainga luenga matangata asia siatu. Ai o tangata i eiman o ngā whaapitoa m tangata umalava o atu le meo whaatinoi le lato foi tautua.
Ai o le tulanga fo le nan sa no ia le suil malo Australia i Samoa e pe on fai lo le famtalanga fa la o tele mo mtanga luengo leo. Na mana ia ia Mr. Simon Dawkins. Le mausali o le sotanga i le va o malo e lua Samoa ma Australia. E iwa sela wafe tala Amerika wa watu le malo ia pani le malo Samoa. Mo le ploke tifata o sanga. E whaate noa i whala au i loa mo whanau maainga. E no fōtai ia fianga whala au whasaina. Le mana ongo le fisoso anil malo ia pani e wha le ai mea tau whautuanga. Malangolango ile toe tapu eino soifua mai ia fianga. Ai o nanga mautu. Mo le wha moe ao fia ai whale mai ofiso leo whamsinonga wa onga ia saonga le mua whanau. Ai o le tunu ufo i lātou. Ia iai o lātou sao e fisoso ni ai tangata la iti. E le wha sinosino lima po o le wha ailonga tangata. Sao no ai le whiunga le sipale mia mulpola anarosa ale monio. O ta maiti ma whanau ia wa atolta i se fuluiva tau sanga le matutua. O le wha vaile na o Samoa ile lumanai. A whai e pui o tunei ma ave i aile langolango. O le poto ma le tau o lona tangata. O le wha malo si au fore na mo lātou e whaile filifilinga. E manu i ai lona tangata ai o lātou a inga nu umale tunu. O le sao le malo ia pani o le nganga fo ile na. O lona sui i Samoa. O Ryotaro Suzuki. Whaata semol soifua malo loina o se atunu. O whamawina i Samoa si tio tangata wo lātou wha o ngāwha lau wha saina. E so tanga lelu i tau o whenga i neim tangata wa fia mawhau. E so e ngā malo o whaatasi fuala au ma soli tu la fono. Se fulu 5% o talavou ma le 10% o ilatou. Se fulu 5 le lua whātau sanga le mātua o lātou tango fia fuala au whasa. Mai wali ipotia foi. Le se itia o le whaitau o whanau e se fulu iwa tau sanga le mātua. Wa amata foi o nā afia i le tu la fono talu so o tanga i fuala au whasaina. Whaata sema se vaenga wa afia mawhau ona o fuala au whasaina. Ma whamawina e le sui le UNICEF il Pasifika, Hamish Young. O tele whanau mata maiti mai le sfulu iwa tau sanga i Samoa. Wa afia i fuala au whasaina. Ai o lu i tau wa fianga o le mawhau e tupu mai ai. Na ia sauno foi, ua whetau i tonu ai lava le whapaanga le almalo ia pani ma Samoa. Lona taimi wa au mai ai. Ai maiso le ngā lue whaatasi o a inga nu au onanga. E le pine ai tele ni whanau e mawhai o na wawe avatu i aife soani. Ia maua pēr le sootanga ma le a onga, ma a inga. Ia avatu i aise lumana i sa loto mai a fianga. O le ploketi lea, o ele wha moe e te tauona o atu i le se fululu afe tolu se lau whanau. Ma le vaenga mai le se fuluiva tau sanga le mātua e la tau te maua fe soani. E se mai le 5 se fulu afe tangata e o atu iai wha ala awiloa i le tunu. E ale le au wha asalam kempeni wha sanga i le lu i tau o le soifuanga wa sonei. O le ploketi le nei whatino le wha paanga le malo Samoa. Ma tau la muail mtanga luenga o whamsinonga malona pulenga. Ai avanti iai le langolango mtanga luenga o tinam tamaitai. O le soifua maloloina, leo a onga o ta longa, ma le sao wha la potopotonga. Ai o sui o nuu mai tu malo wha apea whanau ma talavou. E ngā lulu e vāvala la tai. O lo whanga solo lava wha la wiloa i lo tātua tunu o investment tau tupe whaia i lunga so ta inga tele vame. E wina wha alawa i tele mai fo i leisi lapa ta inga wha la wiloa. Ale pūlengo le whaltupe tu tonu o Samoa le Central Bank il mai o sanei. Whaasanga i le investment po le teo ngā tupe ma wai whaasilinga te tele a le BG Wealth. O le vanso tolu waino o tua i sala whail wha la wiloa le nei a le BG Wealth. Ai vai aso nei le o whaalau lo mai il whaltupe tu tonu o Samoa. O le isi le o fōlingo investment tau wha ole po o scam activities. Matua ia ele whale tupe tu tonu ngā luenga whaalau lo o whaia nei le BG Wealth i upolu masawai o se whainga tau wha ole. Peitai o ta ua tamaita i Samoa wa o tupe ai nei i le BG Wealth. O se tasi leo wha manuianga wa levona te taona invest ai tupe a tangata Samoa. Peitai il whaalinga le Central Bank, po il whaltupe tu tonu o Samoa, wo lato whautua ina mai male malosi tangata lau telo tātua tanu e awalawa ne investi, pe awai, pe whaalawi loa, pe langolango ina so se whaalawi loa, a le BG Wealth, po ni ala tau mafutanga whaale awa onga.
Ai olo whaawau lava whaalau iloa le pichilu tātou tunu ona ua iai tangata Samoa i Amerika o lātou whaasoa mai le manuia i o lātou au ainga i Samoa matali tonuina. E tulilo aina pēle neim tā upo e tātou talafau o iluma.